Ka dukan thymme wa em ha Iawmusiang Jowai ha lad wah Nangbah wa tip kam ka Jan Ika Saree Collection da wai ya ka ynne ka sngi. Ha kani ka dukan ye u yoh ya ki yusem saree, ki thad kup kam ki shawl wa boon jait, hei dor wa biang katkam i ngait i yoosuk ki paidbah. Chwa wow wai ya kani ka dukan da wan wow duwai pynkyntang ya ka da u Reverend E. Nongpluh, hei emlang kiwa ha yung ha sem ki tre dukan, ki lok ki jor wa kiwa chah khut sñiawbha. U Reverend E. Nongpluh da pynkynmoo haroh u na ka ktien u Blai hei yatoh ki aiñ pynkyntang, deiwa pynrap wa boon sien kam ki bru, rap kheiñ sting ki yei dor pynkyntang la hei yatoh wa iwon iwon i bynta hawa im. Kamtæ kyntu wow man ki bru wa burom ya ka ktien u Blai, wei wow lai leh ha ka luti wa khooid wa bha wa miat, la hei khih i kamai na i lai luti yong i im, khnang yow yoh i kyrkhu kyrdoh, deiwa yooluti u leh wow man ka dukan wa hoi dai. Kani ka dukan toh kawa da em chwa na chwa ha ini i jooh i yung, wei iwa katni toh iwa da chna pynheh, wei chna thymme. kyrkhu kyrdoh ya ka kong Jan kam ka man ka tri, man ka wa chong ka yong u pat. Ka kti timun yong ka kyrkhu kyrdoh na ka bynta yong phi, hei pyrtuit yong u Blai u Pa, Khon wa u Mynsiem Bakhuid. Wa chong phi hapoh yong ka dukan, ha ka dai, ha ka thied, ka man ka sngi, u Blai kyrkhu pyndap i jingemkam yong phi. Phi leh ha i por, kamwa da pynkyntang, kamwa da ong tu u sdang. U sumar khuid phi ya ka jong ka jingim, ha ka ktien ka thylliej, ka kor ka jinglong. Ki u psiah, ki u mih hapoh yong ka dukan. U yoh ki u ring ya ka lyer wa ka jam sien yong ka jingem chut yong u Blai. U phi ha i por, u Blai mynta burom. Amen. An bait sien ka ktien da kyrpang bha. Aman chwa ni, u da yoh ka dukan khian chong ma. Yoh ya ka lad, na ka bynta yow pynheh, pynkrai ya kani ka dukan, na ka bynta yong ka jingmit ka jingbiang, i khih i kamai, ka dai ka thied, na ko sdang na tu ka step. Tæ ki yi ki yu ro, i ka jingmut yong u Blai, kam ka ktien yong u Blai, ka hikai ki i, kam ka ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ya u Trai, ba bat klet i ka jingleh bha jong u baroh. Mo ma lini i jingleh bha jong u Blai. Na kani i daw ka ktien yong u Blai ko. Ko mynsiem jong nga, to kyrkhu ya u Trai wat klet ya ka jingleh bha jong u baroh. Kini pynman ko ya phi kam ka yung, yow kynmoo ya u Blai ya ka jingleh bha yong u, ha ka jinglai luti yong phi ka sla yong u bathai khamtam, lyngba kini ki por ki snem u dep u da sñiawthooh ya ka jingksait yong phi kam ka yung. Ha kini ki por ki snem u dep u lai khamtam ka bei ma, wa em pyrdi jingong chait. Ta hadooh yong i ka jap por u Blai yow mon yow u chim i ma i ka chim di. Tyn poi bad chi bynta yong ka jingkyntang ni por. Ka lada puræ i kani ka ktien yong u Blai, kani ka Bible. Kani ka Bible em ka chibun ka jinghikai, ka jingtoh wa ka jingpynkyntang. Lehse kani ka jingpynkyntang ym jia long ka dooh kat ha ki Khristan, ka jingtoh Khristan em bynta ki bynta ma. Kiwa hap u leh, kiwa hap u dep, ka bynta yong ka jingpynkyntang. Da ki rukom lane da kiwon kiwon ki jingleh niam, kiwa toh wa kata ka por, wa kata ka jingthmu leh kamjooh. Kani ka ktien yong u Blai leh, ha ka Bible ka ktien yong u Blai hikai i chaphang yong kini ki aiñ. Ki aiñ yong ka jingpynkyntang. Tæ kawi na ka jingsñiawtynnat, wa sñiawsuk, kawi ka ktien yong u Blai hikai ka toh ong ko. Ya iwon iwon iwa da pynkyntang, ong u Blai, nga da ñiaw wa itæ toh man i u kyntang. Iwon iwon iwa da pynkyntang, iwon iwon iwa pynkyntang ya kani ka por, u Blai da chim lane da ñiaw wa itæ toh iwa da pynkyntang. Tæ wa lada man ha kata ka rukom, ha kata ka dur leh, bun sien bun sien i jap jooh rap kheiñ sting ya kata ka dor ya kata ka jingpynkyntang. Ong tæ da pynkyntang, hynrei kata ka rukom long, rukom man, ym em ya toh katkam matæ i por iwa da dep i pynkyntang. Nana i daw kani ka ktien yong u Blai hikai ko da iwa ong ko, ya iwon iwon iwa da pynkyntang, nga da kheiñ da ñiaw wa man i kyntang. Ong chooh chooh kani ka ktien yong u Blai, lada man ko ya ka yung, lada man ko ya kawon kawon ka mar, lada man ko ya u masi, lada man ko ya u blang, lada man ko ya u langbrot, lane ya kawon kawon. Katæ tæ mut kynthup ko nadooh ki jingemkam yong i man ka sngi. Kynthup ko ki i kreh yong i. Tæ bun bynta ka jooh yoh pynkyntang. Em ki lok ki thied kari na bynta jong ka jingkamai yong ki hapoh local lane ki tourist. Pynkyntang. Lane ki tæ wan ni ko booh dukan ini yang siang bun ki dukan ko da. Ki bydem. Pynkyntang jooh man ki dukan yong ki para yong i ko hapoh yong ka balang. Kani ka ktien yong u Blai ha i daw hikai ka chaphang yong ka dor. Ka dor. Ka dor yong ka jingpynkyntang. Lada man ko ya ka jingim yong u bru samen. Lada man ko ya ka yung ka sem wa chong wa sah i. Lada man ko ya katæ ka nong bait kani ka dukan wa chong wa sah i. Ho pynkyntang ya ka. To em ha ka ka dor yong ka jingpynkyntang. Lym kam tep se ai katæ ka dor yong ka jingpynkyntang ka jingemlang yong i kani ka step. Khamtam ya ka jingpynkynmoo leh ya kani ka ktien yong u Blai na ka bynta yong phi. U sñiawsuk bha ka Bible hikai ka ong leh toh u pynkyntang phi ka yung. Ong kani ka ktien yong u Blai, haba u briew u pynkyntang ya ka ïing, to ai ba kan long khuid hakhmat jong u Trai nangba. Lada toh u pynkyntang phi ya ka yung, ya ka yung yong phi, e wa kata ka yung u man ko khuid hakhmat yong u Blai. Tæ kata hi ka jooh ka jingmut leh toh ha ka jingtoh wa kani ka dukan. Ho pynkyntang phi ka, e u man ko khuid hakhmat yong u Blai. Khuid. Tæ kata ka jingkhuid sñiawthooh ya ka dor ya kata ka jingkhuid. Ka jingkhuid ym chong wa ka dooh hi. Ym chong wa hei wa ye phi ka pynkhuid u lum u lang, ma. U ñiam, ini ki yit, ini ki almari, ini ki bed. Ki bed wan. Hynrei ka jingkhuid thaw ba. ya jingleh hok heiwan iwan i bynta. Lada ha u moo pruh, lada ha u moo ser, ha? Lada hei jingthaw, lada hei jingtda, lada heiwan iwan toh man iwa khooid. Ktien ka thylliej, na bynta ki customer mo. Em por por ju sñiaw mo, em dukan dukan mo, por ktien sang tu tre dukan ne. Ym yoh i tam yoh pan, tam yoh kylli. Tæ ka jinglong kawa, ong bai man natural tæ ka jinglong bru, na jinglong yong i em bai mo. Em ni ko yoh iwa, ti ben ni tæ rukom jingmut jingpyrkhat. Tæ chu kyndak, chu kynting ka klam ka khana, ki e mar, ki e mata, kam tæ ter ter. Namar i daw ktien yong Blai pynkynmoo ka ong ko, o pynkyntang. Pynkyntang i ka da ka jingkhooid. Nadooh ka ktien ka thylliej, ka jinglong ka jingim, ha ka dai, ha ka thied, ha u moo pruh lane ha u moo ser, lane heiwan iwan iwa phi leh phi. Neibhah itæ iwa nga pynkyntang o, kani kiwa da man i kyntang. Ko em kam ha toh ka ktien yong Blai, halor yong kani ka jingkyntang. Hikai ko ong ko, wa na ka por cha ka por, ha ka jingim, sumar bha i la ka jong ka jingim. Pait, ya boi manda man khih, man kreh phi, pait, ya boi manda roi ka spah ka phaw phi, pait, ya boi manda bit da biang, heiwan iwan i jingleh yong phi, ya mlien phi ya nga. Ya mlien. Wa sien jooh mlien, ma. Sñiaw ba i toh jinglah yong i, jingye yong i. Wa stad i u pah khring i ki customer, ki nongthied, ki nongpet. Kam tæ ter ter. Ong Blai, kani ka ktien ong Blai. Hato kita ki e ki baroh kim dei kiba nga kyrkhu ya phi? Ntoh nga u kyrkhu ya phi? Ma hei daw ong ka ktien yong Blai, to sumar. Yoh ba men klet ya u Trai uba u Blei jong me. Yoh ynda haba me la bam bad me la kdang ruh. Ya boi manda bam phi, da kdang phi, da dap da kot phi, ya mlien pathan phi. Nga wa da kyrkhu ya phi.